Дьокуускай куорат кытыы сирэ Кангалас бөһүөлэгин олохтооҕо Борис Иванов билигин доруобуйата этэҥҥэ. Кини дьиэтигэр эргиллэн кэлиитэ Саха сирин быыһыыр сулууспатын үтүөтэ-өҥөтө. Кырдьаҕас бэйэтэ кэпсииринэн тыаҕа мунан баран печеньенэн үссэммит. Кыра печеньелээх этим уонна биир галеты галеты дьэ Ити хаар көмүрүөтэ баар дии ону сиир этим. Оттон түбэлтэни кэпсээтэххэ, Борис Иванов бу ый 19 күнүгэр сарсыарда аҕыс чааска скандинавскай хаамыынан дьарыктана тахсыбыта. Уруккута кэргэнин кытта хаамар буоллаҕына, бу сырыыга соҕотоҕун туруммут. 72 сааһыгар үктэммит Борис Иванов суолтан туораан баран маннык тыаҕа айылҕаҕа түбэһэн мунан хаалар, ону этэргэ диэри кэлэр сирэ кэлии үүтэ, барар сирэ баҕана үүтэ. Дьиҥэр кырдьаҕас киһи сылайан охтон түһүөҕүн кинини скандинавскай хаамыы хаалыктара быраабыттар. Онтон сылтаан кини дьэ тулуктаһа сылдьыбыт. Маныаха Саха сирин быыһыыр сулууспата көрдөөһүнү хайдах ыыппытын быһаарар. Муммуту булууга суһал биллэрии кэннэ 15 быыһааччы, участковай, уруу-аймах дьон бары туруммуттар. Биһиэхэ 12 аҥаарга биллэрэллэр буолар. Уонна биһи манна 12 аҥаарга биһи манна биир ааһыт уонна кэлэбит. Быыһааччылар кинини дьиэтиттэн 6 километр тэйиччи Мохсоҕоллоох диэн сиртэн булбуттара. Сүүрбэччэ квадратнай километр курдук иэннээх эрэ барытын кэрийэбит. Онтон суолун булан кэлин инник кини суолунан баран киэһэ Сэттэ аҥаар диэки оонньууру буллубут. Борис Иванов кэргэнэ билигин быыһааччыларга махтала муҥура суох, кинилэр иккиэн скандинавскай хаамыынан дьарыктаммыттара үс сыл буолбут эрээри, Александра Иванова бу сырыыга ыарыытыйан тэҥҥэ тахсыбатах эбит. Мин онно кинилэргэ олох улахан махталбын тиэрдэбин. Кинилэр маннык үчүгэйдик өссө да дьоҥҥо көмөлөһө турдуннар. Оннуттан оҕонньорум этэҥҥэ дьиэтин булбутугар үөрэбин. Саха сирин быыһыыр сулууспата иһитиннэрэринэн дьон болҕомтото суоҕуттан араас түбэлтэҕэ мунар, сүтэр. Ол курдук статистика ыйарынан аҥардас былырыын өрөспүүбүлүкэҕэ 216 дьон сүтүүтүн туһунан иһитиннэрии киирбит. Онтон бэйэтэ кэлбитин ааһан 103-һэ көрдөнөн булуллубут. Павел Никифоров, Илларон Федоров, Дьокуускай, Вести.